Богӕлтты ерыс Мӕздӕджы ацыд гом турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Фӕсивӕды хсӕн ерысты архайдтой 300 спортсменӕй фылдӕр Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕмӕ хӕстӕг фӕсарӕнтӕй. Мадзал аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн у хорз гӕнӕн фидӕны ӕркӕстытӕм, ӕппӕтадӕмон чемпионаттӕм хи цӕттӕ кӕнынӕн. Цымыдисаг мадзалы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ам цалдӕр уысмы дӕр уӕлахизхӕссӕг свӕййынц. Ӕрмӕст ын хъуамӕ фидар удыконд уа. Нарек Даллакян Ирыстоны фыццаг хатт ис. Йӕ райгуырӕн Сомихы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисы кӕддӕриддӕр. Фарон сси фӕсивӕды хъӕбысхӕсты лигӕйы уӕлахиздзау Мӕскуыйы. Йӕ хъуыдытӕ иуылдӕр сты ацы спорты хуызимӕ баст. Йӕ бӕллиц олимпаг хъӕзтытӕ рамбулын. Ахӕм ерысты фӕстӕ фӕтыхджындӕр вӕййын. Ӕххуыс мын сты фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Уӕдӕ гауызмӕ рахизгӕйӕ дӕр ныфсджындӕр вӕййын. Дарддӕр цы ерысты бацархайон, уыдон ӕнӕмӕнг рамбулдзынӕн. Нарек архайы Олимпиадӕмӕ цӕттӕгӕнӕн скъолайы. Йӕ тренер Вардан Араян та йын хуымӕтӕджы зондамонӕг нӕу. Спортивон ӕнтыстыты сусӕгдзинад ис, иттӕг хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм тырнындзинады. Архайынц ӕппӕтадӕмон ерыстӕ ма цух кӕнын, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы. Уымӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты скъолатӕ сты дунейы тыхджындӕрты хсӕн. Считаю, российские борцы один из самых сильных борцов в мире, и они хорошо выступают, выступили на международном арене, и Олимпийских играх, и чемпионатов мира, и без них этот Олимпийские игры и чемпионаты мира слабыми бывают. Я считаю, что нужно допускать российских спортсменов, чтобы они выступили в этих играх и еще зрелищнее стали этот чемпионат. Ну, я против того, что эти политики мешают спорту. Касанты Арсен та уӕгъдибар хъӕбысхӕсты залмӕ дыууӕ азы размӕ ӕрбакъахдзӕф кодта. Лӕппу ацы ӕппӕтадӕмон ерысты стыр фӕлтӕрддзинад райста, ӕмӕ йыл кӕд нырма азтӕ бирӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад фӕзминаг у. Абон бацыдтӕн соревнованиятӕм, цӕмӕй рамбулон. Уый тыххӕй хъӕуы тренермӕ хъусын ӕмӕ тренировкӕ кӕнын. Арсен тренировкӕ кӕны Гӕззаты Аланы разамындӕй. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинагӕн бирӕ бантысдзӕн. Ӕрмӕст ӕппыныдзух хъӕуы психологон цӕттӕдзинад ӕмӕ дисциплинӕйыл кусын. Дӕр ӕвӕццӕгӕн кусын мӕ кусын. Сывӕллӕтты кусын куы нӕ фӕнда, уӕддӕр сын хъӕуы кӕмдӕр лӕгъзӕй зӕгъын, кӕмдӕр сӕм фӕхыл кӕндӕр фӕхъӕуы, кӕмдӕр ын, ӕвӕццӕгӕн, скъола дӕр бахъыгдары, кӕмдӕр цыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, кусӕм, цӕмӕй сӕм Иосы фадат уа ӕмӕ сӕм Иосы зӕрдӕрухсӕй цӕуой тренировкӕмӕ, ууыл архайӕм. Ласын дӕр сӕ хъӕуы. Куы нӕ рамбула, уӕддӕр цыдӕртӕ базондзӕн, цыдӕртӕ фендзӕни мӕ йын сомбон уже уыдзӕни хуыздӕр. Ӕнцондӕр хӕцындӕр, кӕмдӕр адӕм федта, кӕмдӕр йӕхи бавдыста. Мӕ йын иннӕ хатт уже ерыстӕм ӕнцондӕр уыдзӕни цӕттӕ кӕнын, кӕмдӕр тӕрсгӕ дӕр къаддӕр кӕндзӕни. Турнир сарӕзтой спортивон клуб «Скиф-ы ӕрыгон тренер Хуыриаты Георгийы хъӕппӕрисӕй. Ныр цӕуы дыккаг хатт. Ацы аз дзы бацархайдтой 305 спортсменӕй фылдӕр Уӕрӕсе ӕмӕ хӕстӕгдӕр фӕсарӕнтӕй. Этот турнир решил возобновить, потому что он дает большой опыт спортсмену, потому что приезжают очень много разных республик. Это дает такой большой колоссальный опыт, что они будут развиваться, и даже вот эти дружба между спортсменами связывает вот именно спортсменов на ковре. Они на ковре поборются, а потом будут дружить. Командӕты хсӕн фыццаг бынат бацахста Цӕгат Ирыстон. Рамбылдтой фӕндзай авд майданы. Уыдонӕй дыууын сызгъӕринтӕ. Мӕздӕггаг гауыз ӕрбамбырд кодта алы бӕстӕты минӕвӕртты. Уыдон фӕлтӕрддзинадӕй уӕлдай кӕрӕдзийӕн фӕхай кодтой ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд абон дунейон аренӕйыл ӕрлӕууынӕн не мбӕстаг спортсментӕн бирӕ гӕнӕнтӕ нӕй, уӕддӕр фидӕны олимпаг хъӕзтыты архайджыты географион арӕнтӕ нӕ хицӕн кӕнынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.